Hyfryd iawn. Pwy sy'n gyda fi fan hyn te? Helo. Helo! Mae, Phyl. Siwmai. Daniel Lloyd. Hiya, Dan Lloyd dwi. So, Dan, wy'n nabod ti, mae pawb yn nabod ti, ond jyst gweud wrth bawb, pwy wyt ti, beth ti'n neud, a beth yw dy gysylltiad i gyda theatr na nog? Dan Lloyd ydw i. Dwi'n actor, cerddor a bellach yn gyfarwyddwr ac ar hyn o bryd yn gyfarwyddwr cyswllt yn Theatr Clwyd. Nath yng ngyrfa i gychwyn efo theatr na nog dros 20 mlynedd yn ôl wan, yn 2004, dwi'n meddwl, pan o'n i yn tymor ola is-15 yn hyfforddi ar y pryd, a ges i gopi o PCR, a hwnna oedd y cyhoeddiad wythnosol oedd yn dweud pa jobs oedd ar gael yn bob man. Ac o'n hysbyseb yn honno, yn chwilio am actor, cerddor ar gyfer cynhyrchiad yn enw The Princess and the Hunter, Melangel, sioe ddwyieithog deuluol oedd yn mynd i deithio. A pan o'n i dal yn y coleg, nes i geisio am y swydd yna, wedyn mynd lawr i Nanog yn De Cymru, ar ei mam fynd â fi yna. Clyweld ar gyfer Dyfan, Greg a Gaynor. Dyfan Jones. Dyfan Jones, cyfansoddwr o fri, a Greg Palmer, cyfarwyddwr cerdd arbennig. A o'n i'n lwcus achos o'n i rhywun arall ymlaen i ac oedden nhw chwarae drums. So oedd Greg ofyn i fi ddod mewn jyst i chwarae efo'r drums mwyn gallu gweld sut siap oedd ar y drymiwr. So mewn ffordd ges i gyfle i ddod dros y nerves i gyd yn ystod clyweliad rhywun arall. So o'n i wedi ffeindio'n rhaid yn honno, a wedyn pan oedd o'n amser i fi wneud yng nghlyweliad i, o'n i ddigon relaxed efo'n hyn, a teimlo fel bod fi wedi dod i nabod Dyfan a Greg a Gaynor i ryw raddau. So o'n i'n hollol hyderus yn yr interview wedyn, a wedyn dyma fi'n mynd o'na yn teimlo'n eitha da am peth, a cael gael y ffôn gen Gaynor o fewn awr o adael yn dweud bod eisiau cynnig y job i fi. A mae'n lot yn cael swyddi ac yn gallu dweud bod un peth di arwain at y llall, ond fedrai dynnu llinell cadarn rhwng lle dwi wan a'r jobyn cyntaf yna. So dwi'n mor ddiolchgar i theatr nog am bob dim. A ti'n bod, y llai dynnu llinell hefyd o'r gwaith i ti a fi wedi gwneud gyda'n gilydd, gyda theatr nog. Wy'n cofio fel ddoi y jobyn na, Melangel, pam ddys ti mewn gyntaf. Wy'n cofio mynd mewn i'r ystafell ymarfer ag, wel, jyst mynd, pwy yw'r crwtyn bach yma te? Mae'n delentog dros ben. Mae digon o hyder gyda fe, ond mae e'n dda, felly, pob lwc, chwarae teg iddo fe. Dwi'n meddwl, o'n i'n hyder, ond o'n i'n really, dwi'n meddwl oedd y hyder yna yn falle'n compensatio ar gyfer dros ansicrwydd a bod fi newydd yn y diwydiant hefyd, ond o'n i'n digon ffodus bod y cwmni na nog yn gweld hynna, ac wrth gwrs y cwmni actorion oedd o'n hwmpas i hefyd yn gweld hynna, so oedd pawb yn garedig yn pawb yn nalu drwy ddo, a nes i ddysgu crefft yma, a nes i ddim yn unig crefft am actio a perfformio, ond y crefft os ydi fod o fewn cwmni sy'n parchu ei gilydd ac yn edrych ar ôl ei gilydd ac yn hidio am y gwaith yn fwy na dim byd arall, a dyna dwi'n meddwl ydy rhinweddau theatr na nog, really, a dyna'r math o gwmni dwi isio bod yn rhan ohono fo, so pan dwi wan a rhaid fi gynabod bod Gaynor wedi rhoi y cyfleoedd cyntaf i fi fel cyfarwyddwr hefyd, so dyna ydy'r values dwi yn trio cario gyda fi pan dwi'n wrthi'n creu cynhyrchiad. Dyna'r peth i ni, ti'n modd, pam i ni yn cael jobs gyda cwmnïau, mae rai pobl yn mynd â ni o job i job achos maen nhw'n trysto ni, ac i ni moyn mynd gyda nhw achos bod ni'n trysto nhw, ac i ni'n dysgu wrthyn nhw wrth i ni fynd, ac ar ôl i ti wneud sawl siow, mae rhyw fath o shorthand gyda chi, gyda'ch gilydd, felly does dim rhaid iddyn nhw gymryd oriau i esbonio beth maen nhw moyn, achos ti'n gwybod yn union beth maen nhw moyn yn syth. Ac oedd Melangel oedd e'n dipyn o job i ni gyd. Os rhywbeth i ti'n cofio rhyw stori bach digri, ti'n cofio o'r amser yna? Achos hefyd, fe droiodd Melangel mewn i Princess and the Hunter. Nethon ni fe eto yn y Saesneg a teithio o gwmpas. Un peth wy'n cofio bod yn rhyw dafarn yn Aberteifi yn ystod rhyw
rhyw gêm, ti'n bod, gêm rygbi Cymru ag yr Iwerddon, a wy'n cofio eistedd yn y bar gyda hat Guinness ar y men ac yn canu'n llon. Ti'n cofio rhywbeth fel yna? Dwi'n, ie, wel, mae hwnna'n atgof really, dwi'n eisiau dweud bod yn un clir iawn yn ymhen, achos yna lot o sawl paint Guinness wedi cael ei yfed erbyn hynny, ond ie, oedd o jyst yn daith hyfryd, ac o'n teimlo fel teulu bach, ac oedd pawb yn edrych ar ôl ei gilydd, ac oedd safon y siow yn cael ei cadw ei chynnal. Oedd yn greu, dwi'n cofio teimlo'r hyder yna o'r diwedd yn perfformio'r darn brachwel, ac dwi'n meddwl oedden ni yn, dwi eisiau dweud oedden ni yn Coventry Arts Centre neu rhywle fel yna. Dwi'n cofio ithro ar yn luniau yn ganol gitar solo a rhwygo'r pants, rhwygo'r trwsus y gynnau. Ac oedd o gyd yn sort of dillad o'r cyfnod yn doedd, so oedd o gyd yn oldie worldy, dwi'n gwybod o ba gyfnod yn union. Ond oedd o gyd yn sort of medieval type o wisg yn doedd. Ie, ni'n gynnau fatha mohair trwsus brown, rhwygo heina, wedyn fatha pants lliwgar top man o dan o fo, meddwl, oh god. A wedyn Caris rheolwr llwyfan chwerthu, methu stopio chwerthu'n trio rhoi safety pins i mewn i crotch fi, i drio gadw trwsus fi. So, ond, ti'n dim lot o calamities, really. Dwi'n lwcus, achos dwi wedi gwneud y sioeau yn ystod theatrig iddyn nhw ar hyd Prydain, a'r sioeau theatr mewn addysg hefyd, a cofio bod heina yn waith caled, ond teimlo fel bod fi wedi cael profiad ystod o'i fatha, profiad da o'i ystod eang nhw o'i gwaith. Ie, wel, i ti'n sôn fanna am sioeau addysg, nes ti sawl un o'r reina, nes i dy gyfarwyddo di sawl un o'r reina. Well, I don't know about that. Ie, wel, un tro yn gorwedd ar y gefen, achos o'n i wedi tynnu mysl yn y gefen. Ond mae yna dipyn o wahaniaeth rhwng y sioeau addysg, y sioe fel Melangel, oedd yn mid-scale show, a wedyn sioe enfawr fel Tom the Musical. Siwr o ti'n ymdopi gyda'r gwahaniaeth, ti'n modd, o bod un diwrnod mewn ysgol, a wedyn y diwrnod arall ar lwyfan y Millennium Centre yng Nghaerdydd? Ie, pan ti'n edrych arno fo fel yna, mae'r ddau beth yna'n teimlo mor ar wahan o'i gilydd, ond o ran y profiad o roed y sioe at ei gilydd, oedd yr un maint o gofal yn cael ei roi mewn i'r sioe theatr mewn addysg, a be oedd yn cael ei roi mewn i'r sioe theatr enfawr yna. So, o ran y broses o mynd ati i weithio iddyn nhw fel cwmni, do'n am llawer o wahaniaeth rhwng nhw. Be oedd yn wahanol, yn amlwg oedd y scale a'r llefydd oedden ni'n perfformio nhw, ond mewn sawl ffordd, oedd y union yr un peth, rili. Oedd ti byth yn teimlo fel bod y sioeau ysgol yn cael llai o mewnbwn na be oedd y sioeau fwy yn ei statws neu fwy yn ei cyrheiddiad o ran maint cynulleidfa. Oedd gofal yr un peth. Mae Geinar a pwy bynnag sydd yn gweithio ar bynnag siow, maen nhw'n rhoi pob chwarae teg i'r siow maen nhw'n gweithio ar y pryd, ac wi wastad yn meddwl bod nhw'n meddwl yn eang, ti'n modd, a bod nhw'n bolon trio pob math o bethau. Mae lot fawr o bobl sydd wedi mynd trwy sioeau nanog, wedi cyrraedd uchelfannau theatrau Prydain erbyn hyn, os nad y byd, ti'n modd. Ti'n meddwl am Erin Richards enghraifft, ti'n modd, oedd yn y sioe Bankrupt Bride, a nawr wedi sereni yn y gyfres Batman, Gotham. Siwr brofiad oedd e i ti wedyn i newid o fod yn actor un yn og i fod yn gyfarwyddwr, a siwr ddigwyddodd hwnna? Dwi wastad wedi bod yn un mewn stafell ymarfer sydd wedi eistedd ar yr ymylon a gweld actorion eraill yn gweithio, a dwi wedi gweld y ffordd maen nhw'n gweithio, dwi wedi gweld y triciau bach maen nhw'n gwneud, dwi wedi gweld ti'n neud o, a dwi wedi dwi'n sawl peth gen ti ar hyd y blynyddoedd, a ti wedi gweld fi'n neud hynny, a ti wedi bod mor garedig efo hynny, achos ti yn berson caredig. A dwi'n meddwl bod hynna'n wir am nanog hefyd, lle maen nhw'n agored iawn efo'i proses, maen nhw'n agored iawn i adael i bobl cyfrannu at syniadau. So dwi'n meddwl y Gaynor, hyd yn oed pan o'n i'n actor yna, yn agored iawn i fi gynnig syniadau. Oedd yn syniadau, o lle o'n i'n sefyll yn rhai os ydi gallu dod gyn cyfarwyddwr a weithio y syniadau yn cael eu caniatáu, weithio doedden nhw ddim, weithio doedden nhw'n cweit bydd Gaynor yn edrych am. Ond dwi'n meddwl oedd y rhwydd hyn oedd hi'n rhoi i ni, a'r rhyddid oedd hi'n rhoi i ni i allu
arbrofi fel actorion yna, di roed y hyder a'r llais yna i fi fel cyfarwyddwr hefyd. So, oedd y hyder yn cael ei magu drwy cael y rhyddid i gynnig, a hefyd drwy weithio efo actorion arbennig oedd yn gweithio i Cysylltiol i gallu cyfuno'r ddau sgil yna. So, pan oeddwn ni ar daith efo sioe Tom Jones, nes i siarad efo Gaynor a holi os ni'n cael mynd ati hi at Nanog a gweithio fel assistant sydd i hi ar gynhyrchiad. A nath i gytuno, nes i wneud hynna cwpl o weithiau, a wedyn dyma Nanog dal i roi cynnig i fi. 15 mlynedd ar ôl i fi dechrau gweithio efo nhw, cynnig i gael cyfarwyddwr sioe'n hun efo nhw, a wedyn nes i wneud hynna yn sioe Dylan Thomas yn Abertawe, White Feather oedd y sioe honno. Ie, o'n i'n gwybod pan nes i wneud hwnna, mae dyma oedd y her nesaf i fi yn y mywyd, so oedden nhw mor garedig yn rhoid y cyfle yna i fi. Si ymlaen ati wedyn i gyfarwyddo Yr Arandora Star iddyn nhw. Ac yn ddian iawn wedyn yn dechrau cyfarwyddo mwy, a dyma dwi'n ffeindio yn hyn yn wneud, ac wrth gwrs yn gweithio yn Theatr Clwyd o'n yn y swydd yna. So ie, oedd o'n teimlo fatha rhywbeth eitha naturiol ac yn eitha cyflym, ond heb y cyfleon yna, fyswn ni ddim yn gwneud o. So mae Theatr Nanog yn un o'r cwmni yna sy'n maen nhw'n cadw'r ysgol i lawr, maen nhw'n rhoi cyfleon yna i bobl sy'n dod mewn i'r diwydiant ac yn, ie, maen nhw'n garedig. Mae nhw'n gredig iawn, a mae Gaynor yn dda iawn yn ei chastio, a wedyn o fewn y castio mae'n dda iawn yn gweld beth yw cryfderau pobl a'r bobl yna sydd yn mynd i gallu fynd mlaen i gyfarwyddo. Ond hefyd mae'n dda gyda'r to ifanc sydd yn dod mlaen, fel y ti'n gweud, a mae'r Young Associates yn Nanog yn bwysig iawn. Beth yw dy farn di am yr Young Associates sydd yn bwysig iawn i Theatr Nanog? Dwi'n credu bod yna swydd i bawb yn y theatr, os ti'n gweithio fel actor yna, neu fel rheolwr llwyfan, neu cyfarwyddwr, neu fel creatif arall, cynllunio'r golau, neu sain, neu cyfansoddi. Mae yna le i bob math o bersonoliaeth yna. Dwi'n meddwl bod y Young Associates yn grêt achos mae'n rhoi hwb i bobl o bob math o gefndir, o bob dras gwahanol ddod at ei gilydd a rhannu syniadau creadigol. Dwi eisiau pigo fyny ar be nes ti ddeud o ran castio, achos iawn y fan, diolch jyst yn fater o castio'r person gorau ar gyfer y rhan. Mae rhaid ti gysidro pa fath o effaith maen nhw'n mynd i gael ar gwmni yn ei chyfanrwydd. A mae hwnna'n rhywbeth really, really pwysig, a mae hwnna'n Gaynor thing fi yn cario gyda fi. A dwi'n meddwl bod o'n rhywbeth sy'n hollol uniongyrchol i'r ffordd mae Gaynor yn gwneud pethau, ond mae o'n bendant yn rhywbeth really pwysig, a mae o'n rhinwedd felly di really adnabod yn ei gwaith nhw. So ie, ond nôl i'r Young Ambassadors, ie, mae'n rhoi cyfle. Fel o'n i'n dweud, maen nhw'n agored ac yn garedig ac yn democratic iawn ac yn fodlon cynnig y gwaith na i bwy bynnag maen nhw'n gallu, o fewn rheswm ynddo. Ac a di o ddim yn closed shop na chdi, maen nhw'n transparent, maen nhw'n agored, a maen nhw'n groeso i bawb yna. A fedri di ddim dweud hynny am bob organisation yna. Na, fedri di ddim, mae croeso i bawb, maen nhw'n, ti'n bod, yn ystod y cyfnod clo, enghraifft. Buon ni a sawl, dim hyd yn oed actor, ond ti'n bod yr ochr dechnegol hefyd, oedd Gaynor yn neud yn siŵr bod dal gwaith gyda ni, a buon ni'n neud sawl peth ar-lein, ac fe gadwodd ni fynd yn ystod y cyfnod clo. So mae dychymyg gyda Theatr Nanog, fi'n galw fe Theatr Nanog fel collectif, sôn am Gaynor fyna, wrth gwrs, ond mae'r ethos Nanog gyda pawb, a mae'r dychymyg gyda nhw i fentro ymellach yn y byd theatrig, yn lle jyst cadw fe at un peth. Wi'n credu bod nhw'n gorloesi, really, a bod yn onest yn y byd theatr. Cytuno, ac yn ôl at y cyfnod clo na, doedd o ddim just yn gesture elusennol gyda nhw i roed y gwaith na i ni. Nes i gyfarwyddo 3 drama radio oedd nhw yn ystod y cyfnod clo, a magu sgiliau gwbl newydd mewn cyfrwng newydd, efo'r cefnogaeth yna,
i allu wneud hynny. A wedyn gadael y cyfnod clo, wedi dysgu sgil newydd a cael y hyder yna o fod wedi gweithio ar tair drama eraill mewn cyfrwng newydd. Mae'r profiadau yna, oedden nhw dal i fod yn bethau really, really gwerthfawr. Amazing. O, mae, ie. Ac wy'n gweld y gitar di tu ôl i ti fyna, dy offer sain. Ie. Ti'n modd, mae cerddoriaeth yn bwysig i theatr yn y nog, yn diwe, ti'n modd. Mae sawl cynhyrchiad ni wedi wneud, mae'r gerddoriaeth wedi bod yn bwysig, achos bod nhw'n sioeau cerdd, neu mae cerdd yn y sioe. Beth yw'n dy brofiad di o'r bobl cerddorol ti wedi gweithio gyda? Ti wedi sôn am Dyfan, ond mae yna lu o bobl eraill, Greg Palmer ti wedi sôn amdano, Barnaby Southgate, Jack Paw. Siwr brofiad ti wedi gael ar yr ochr gerddorol? Mor werthfawr. Dwi wedi sôn yn barod am cyfarfod Dyfan a Greg. Wel, ar siow Melangel, na nes i fagu perthynas proffesiynol agos efo Greg a ddechrau ni cyfansoddi efo'n gilydd a mae wedi cynhyrchu albwm i fi. Dyn ni dal yn cyd sgwennu. Mae Dyfan newydd weithio fel cyfansoddwr a chyfarwyddwr cerdd a sain ar yn hynhyrchiad i o Constellations yn Theatr Clwyd. Felly mae'r perthynas yna di para dros 20 mlynedd efo nhw hefyd, a maen nhw wedi gweld fi'n symud o fod yn actor i fod yn gerddor hefyd ac yn gyfarwyddwr. So mae gweithio efo nhw wedi bod yn wych a wedi dysgu gymaint gyda nhw. O ran sioeau actor cerddorion hefyd, dwi'n credu bod ni'n bryd gwahanol actor musos a dwi'n cyfri'n hun fel hynny. Dyn ni'n wahanol i actorion eraill. Dwi'n cweit yn gwybod pam. Dwi'n meddwl bod yna rhywbeth am y band spirits neu neu chydig bach fwy rough and ready. A ni chydig bach fwy, dwi'n meddwl beth yw'r gair, mae actorion yn lyflu, dwi'n caru actorion, mae'n rhyw bryd gwahanol ohono ni fel actor musicians fi'n meddwl. Dwi'n cweit yn gallu disgrifio fel, mae'n rhyw teimlo gwahanol, a rhywsyd neu gilydd, ni wedi ffeindio hynny'n yn gweithio i theatr yn og yn eitha aml, a mae'r lot o'r pobl dwi'n gweithio efo fan, dwi'n castio nhw rwan mewn sioeau yn Theatr Clwyd, so mae'n rhywbeth am y math yna o bobl, mae'n rhywbeth yna am eu sgiliau nhw, a'u personoliaeth nhw, a'u caredigrwydd nhw yn bendant. Allai ddim rhestru pobl, mae'n ormod ohonyn nhw, ond cysidro'n hyn yn lwcus iawn i fod wedi gweithio efo gymaint ohonoch chi. Yn lwcus iawn, ti'n modd, a ti'n meddwl bod Geina wedi cyfleidio hwnna reit o'r dechrau. Ti'n modd, wel, y siow gyntaf nes i gyda nhw nôl yn 2003 oedd Nia Benair y sioe gerdd. Ti'n modd, ac oedd hwnna'n brofiad a hanner. A fel ti, mae gweithio gyda na nog wedi arwain i fyd arall i fi, ti'n modd, achos oherwydd y sioe na gyda na nog ys i mlaen i ymuno gyda Theatr Clwyd yn y Pantos. So, wy'n ddiolchgar iawn am bopeth sydd wedi digwydd i fi dros yr 20 mlynedd diwethaf gyda na nog. Wel, i fi, es i weld sioe theatr, wel, wy'n credu wy'n moyn checo hwn, naill ai theatr na nog neu theatr Gorllewin Morgannwg oedd e, a wnaethon nhw Cider with Rosie. Ac o'n i'n gweithio lan yn y gogledd, ac es i weld e yn theatr Gwynedd fel oedd e, cyn Pontio. Ac o'n i wedi mwynhau y cynhyrchiad cymaint, ysgrifennes i lythyr at Geina, na faint o amser yn ôl oedd e, ysgrifennu llythyr a gweud, o'n i'n meddwl bod y cynhyrchiad yn wefroeddiol, os oes unrhyw gyfle i fi ymuno ar cwmni unrhyw bryd, please. Ac o fewn wythnosau, wy'n credu o'n i wedi cael job yn A Child's Christmas in Wales, a dyna ddechrau pethau i fi. So, gyda'r dyfodol, Dan Bach, ble ti'n gweld na nog yn mynd yn y dyfodol? Cario ymlaen fel manw, neu os trywydd arall iddyn nhw, beth ti'n feddwl? Dwi'n yn siŵr, really. Dwi'n meddwl na nhw barhau i'n gwefreiddio ni a'n sefydliadau ni efo'r syniadau a'r cynhyrchiadau maen nhw'n ei gwneud. Mae Geinar yn ffius, mor pen galed, ac yn llawn syniadau ac yn llawn straeon, ac yn uchelgeisiol iawn efo'r math o gynhyrchiadau maen nhw'n
maen nhw'n wneud. Felly, yeah, more of the same, please. Yeah. Ag ewch â ni gyda chi. Wel, ie, yna hefyd, ne. Wel, Daniel Lloyd, diolch yn fawr i ti am dy amser. Mae wedi bod yn bleser i siarad gyda ti fel mae fe bob tro. Ac pob lwc i ti gyda dy ddyfodol a bydd bynnag a ddaw ohono. A ti, diolch Phyl, pleser. A pen blwydd hapus di yna nog. Yay! Pen blwydd hapus, di yna nog.